Hi IBS community ครับสวัสดีครับผู้ปกครองและนักเรียน IBS ทุกคนนะครับ We are so excited to reach out to you and introduce our IBS at Home online learning, where students will have limitless access to a world of knowledge, where they can learn and explore anywhere, anytime, and at their own pace. And it's for free. ผมนักเรียนวันนี้ครูเป็นข่าวดีมาบอกนะครับโรงเรียนของเรานะครับมีโครงการดีๆที่ชื่อว่า IBS at Home Online Learning นะครับที่จะทำให้นักเรียนเข้าถึงสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดนะครับสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับที่สำคัญนักเรียนเรียนฟรีไปดูกันเลยครับ Yeah, let's go. Hello, welcome to InterKids Bilingual School Online Learning. My name is Mr. John. Every Tuesday morning for 6 weeks I will be preparing and teaching you an online lesson in maths. Our topic for today is all about the book entitled Fishing in the Rain. Are you ready to learn? ประเภทที่1เป็นประเภทที่เขาเรียกกันว่าผลงานจิตรกรรม We will splash some paints, draw lines, and most importantly, we will have some fun! So, are you ready to get started? Alright, let's go! ตัวที่2โน้ตตัวขาวนะครับตัวที่3จะเป็นโน้ตตัวดำนะครับตัวที่4คาเบต1ชั้นแล้วก็สุดท้ายเป็นโน้ตคาเบต2ชั้นนะครับLeft, right, left, right, left, right. Let the world of learning begin. Stay tuned for more details and updates. For now, wishing you all to stay safe and healthy. ครับผมนักเรียนอย่าลืมติดตามข่าวสารทางโรงเรียนด้วยนะครับและที่สำคัญดูแลตัวเองด้วยนะครับบ๊ายบาย